Houbung phatecha, Deacon pu lamkaina, nana kilamkai u. Sunga gol ho, nute ho. Ga ve nei le kipa um kasan, tuchana damna eipeh uva. Kum 2022 chan, eipui jing uva, chule tuni pate nikho jong dama eimusah u Pathen hi. Thangvah aumin, vahchoi dia lom, Pathen ahi ti hi. Masapen in kahin phongdoh in, Pathen thangvahna sangpen in kahin thangvah in ahi. Pate nikho iti teng le, ahilou le Good Friday, Pentecost iti ho, nute nikho iti ho hi, ahithei chan a hi, mihon amang e ti jeh a hi man ding hilouvin. Eiman, pate hi nikho khat hi manpeh a, pate hi ahahsatnau jong hetpeh a, akipanau jong hetpeh a, aloupinau jong hetpeh a, ahilou le amaho dei jong hetpeh a, nikhat beh hi amaho dinga hi nikho khat hi, kaikeh a man apai ti lungthim hi gagel lou teng. Vannoi leiset a mihon aman ni amai mai hilouvin. Chule nute nikho jong le chuche mama hintin, Pentecost jong le, mi Pentecost hilouvin, eima Pentecost mang hitin. Hile hen ti hitin, keima ho tukhom nau houbung a khun hasei in kasei in, hiti lang chun kache uvin keiho jong. Tuni hi vannoi leiset a mi atamjo hin, pate nikho man u ahi. Even Christian hilou hon jong man ahi. Chuho lah chu eiho jong ijao thei uvin. Chujongle miho lah a ijao pau chu athupi pon. Eiho lah a um pate ho hi jabol dinga lom, ngailut um, ngailut chang, ahilou le hahsat gentheina, eiho ding u, mi nute le chate dinga eikhohpi ho chu ahi, Jesun, khatvei vei hi, kipa thilpeh jong gapeh u te. Achol lou anam nau jong hetpeh u te, iti pau chu. Hung dih pen ding hin tin, chia chu ibol u jong ahi ti chu. Avel le ina geldoh kit leu hen ti chu kanom in ahi. Mi man jeh a mang dinga kei jong hi, kami chan a hi, kahung ahipon. Nangho, pa janga um pate ho, ngailut jeh a manpeh thei dinga lom kahiuve ti jeh chu, kahung ahi ti jong chu kahin seidoh nom ahi. Thilpeh, nute hon thilpeh hoitah tah eipeuvin, kipa um isauvin, pasal hon ipi a ipansah diu ham ti chu kagel le kalung amang hel in. Kagel na khat na chun, pa janga pate ho hi, bazar kai hat hi ti chu kagel le. Khat na chun. Chuchu hilou ahile, nute ho hi, amahon adei man uva hi, pate ho amin khutsah uva, amahon akichoh hi ti chu. Kagel ti ni nei le, nute ho chu, lungthim theng kasa thim in. Ngal kasei. Numei ho hi, chi hi ji vin. Gangte ho, akihou uvin pasal ho, kilolna bu kasem uvin. Achaina na kilol phat u chun, tun kilolna hin simdoh, hello, recording secretary pu nati. Kilolna bu chan chu hin simdoh le. Pha nasah na um ati le, pasal khat ahung dingdoh in. Achaina kilolna asagi channa hiti hin kilol u te. Tua kilolna bu sese chu, ijite hon jong pha asa ahile, bol ding in pha kisa ahi, kiti lou te ti le. Hetthei nau chu na kasei dan chu. Ijiten pha asa lou ahile, chun imacha kibol thei lou ahi ti e. Nute ho hi, kipa um e, tuna jong nute ho panna jal a chu pate nikho hi hoidoh ma chu hin mandoh ahin. Pate hi athupi ti hi ihe uve. Eihon abonchan sei jou jai pouve. Hijongle, gasei dinga chun, houbung khat a sei dinga chu head deacon pa tobang ahi, insunga dinga hi, pate ho jouse hi. Head deacon pa tobang, aluchan pen, alamkai pen. Democratic government, India tobang, kivaihomna sei dinga chu Prime Minister pa tobang, ti ding ahi. Mipa kiti hi. Company khat a sei ding chun CEO tobang ding ahi. Chief Executive Officer khat. Ahilouleh, ipi ham, thingnomi group khat na ding kisei le, C-in-C kiti ta ho tobang. Ahilouleh, President ati ho tobang chu, i ding dan u ahi. Ajeh chu, mipa thupina chu chu ahi. District khat na ding kisei le DC ho tobang hi ding ahi. Police langa, arms langa kisei le SP tobang hi ding ahi, district khat a SP khat tobang hung hi ding ahi, insunga adinmun diu dan chu isei thu ahi. Hijeh chun pate ho hi athupi ve ti hi, eihon sei hi jong le hon aumsa tin kati. Bank a natong ho ding chunga kisei le branch khat na manager pa tobang ti ding ahi. Alubo pen, api pen pa chu hi ding ahi, mipa kiti hi. Hijeh chun mipa hi ahina banga hi, athupina banga hi ahi pen ngai. Minu dinga chu aluchang ahi ati ahi. Bible in mipa hi numei dinga chu luchang ahi ati ahi. Ajinu dinga chu ajipa hi aluchang ahi ai. Achate dinga chu koi hi ding ham tile, achate hi nanu le napa, napa thu ngai ding ti thupeh inei uvin ahi Bible a. Achuti ahile chate ho dinga hi koi hi ham tile, apa ahi seh lou, a-ojapu ahi ti chu. Aloinu dinga hi aluchang ahi. Iluchang uva hin thil mantam tahtah, part mantam tahtah, get lang aumin. Ko lang, get lang gasim leu chu, imit lou thupi pen, itahsau pui lele, imit lou. Imit lou si musu ke, ihao umin, ikam u umin, ilei u umin, thu isei thei nau. Ana min na, ija nau. Inao jong umin, ikol u jong umin, ibilou. Ilu umin, lunggel hi, ma jouse ta, chilam jouse vaihom hi, iluchang uva um ahi. Minu te hon isumil lou diu chu, kaloipa hi, kaluchang ahi. Kaluchang chu, abit laisea hi, kei hi, bit kahi, set kahi. Government in helmet nakikhuh ding ahi, ati ahi. Ipi jeh ham gari neo natol teng le helmet nakhuh ding. Ajeh chu natahsa adang hi abang a aum jongle jop thei jong ahi. Ahin, a danger part pen chu mo jan jeng thei hilou chu naluchang ahi. Hichun, hiche hi safeguard kibol in ti chu ahi. Hia chu helmet eikhuhsah jiu. Eihon khuh nom lou jongle eikhuhsah teitei jiuva, ikhuh lou jongle eileusah nalai u ahi. Hichu ahi, hichu itahsa dinga main part sese, luchang a, chan niam khat ho se um ahi. Hia chu nute hon, kajipa hi kaluchang ahi. Insung a chu, lenggam khat na kisei dinga chu, lengpa ahi tina ahi. Lenggam khat na dinga chu, lengpa vaihom ding ahi. Chuchu mipa ahi. Tua isei sese chu, adinmun u alen alen tina ahi. Athupi pen. Athupi pen ti ding ahi, insung a hi. Hitobang ho dinga chu tunia hi amaho nikho chu iman u ahi. Athupi pen ahi jeh chun, aboi pen jong amaho ahi tin, alal pen jong amaho ahi tin, agim pen amaho ahi tin, ahiloule achol anang pen jong chu amaho ahi diu ahi. Hitobang ho dinga chu nikhat beh jong chu tuni chan geiya nadam kakipah e, iti uva, maicham iga sempeh uva. Tuni chan geiya insunga jipa a, natong thei tahih jong chun, mipa khat nahina, naum seh seh jong hi apha iti uva, iga kipapi u ahi, natong thei talou pate ho jong chu. Ahat lai ho jong chu tunia hi nang hi kajipa napan a, chule kapa nahi jing jeh chun, keiho, nang lalim no ja hin nom kasa uvin. Tia chun tuni beh beh hin nang mipa nahina pa chu keihon acknowledge kabol uve, kahe uve, kakipah uve, kagenthei hahsatna nathoh ho jouse. Insunga dinga security nang jal a hi, min einoise lou ahi. Nang jal a hi kamin kikhel lou ahi, nute ho. Pate umlou tengle nute chu amin kikhel jeng ahi. Hitobang in chate ho jong amin kikhel jeng ahi. Min thah beh dei umlou min chu kichang ji ahi. Chea hi pate hi athupi ti hi, tunia avel a igeldoh kit diu ahi. Igeldoh seh u hilouva tunia hi, tuni chan geiya nadam jeh in kakipah e tia maicham isem u ahi. Nadam theina ding iti uva maicham isem u ahi. Hitobanga mantam pate ho inei jal uva hi, amaho kipapi nauva tuni hi man u ahi. Tin jong, pachan a um pate jouse chu, tuni chan geiya pate hina mopohna po. Hiti khan pu kadong in, ju don ni ma kisa sa vai um am kati le, aum poi, ka um pouve. Houin kailou khat le ni um e kati, ati, ibola kailou ham kati le. Ni kalhom behseh, amaho phat laiya chu lamkai a, ana pan u le, akhoh behseh uva, houin kai talou ahi ve. Ngal tho hi, pa jat te jong, jat jat mai. Jeu hi ding jong katahsan tho hi. Akilou, akholou behseh vang chu umlou dan in. Ken jong kana hen. Tua i het ding kan pu kadoh jong le. Kei gel tabang chu asei tho in ahi. Hichun pate nikho manpi dinga lom tah ahi ve. Pachan a pate. Hichu kahin seidoh nom ahi na. Kei jong ta chu thanom tah a kahung hi. Pu Henchon jong. Keiho mission chairman pu ahin. Keini ka in hin jong kinai a. Kei dinga chu ngailut um tah. Chule kineppi um tah. Sun um tah. I gol chu hilou, ahivanga kaloi khoh a kei dinga. Mi khat ahin, ama jong chu thanom tah a hung ahi. Anun basket khat napeh u le, ama jong akilom lheh jengin kakipah in. Kin, kahung kilhonpi hi ama kape jou pon. Chuchu kakipana jong kahin sei hin tin, mipa te ho, thupina jong kahin sei hin tin, i maicham semlou hi. Kahin sei hin tin, hijeh chun mipa kiti hi, adinmun a hi phatecha dinsah ding ahi. Amopohna hi phatecha lusah ding ahi. I lusah lou a, i noise a, nute chun i ga noise a, abana chate chun asei ngaipeh lou a ahile chun. Mipa hina, ahina banga chu pan ala thei lou ding. Ahina banga pan ala thei lou lou chun, koi boi da ham iti le. Eiho jouse i boi diu ahi tai. Nute jong i boi diu, chate jong i boi diu. Hichea hi ahithei chan a hi, pate hi, apanmun u hi, phatecha lusah ding ahi. Eiho TBA a, Thenjang a, nute seminar kabol un, pasal ja bol in, thu kasei le, nupi ho chu anu ja thei lheh chu. Ibola ja ham tile, ja pu keiho pa vang pu, ja bol thei mong mong ahi pu ti. Ja bol thei mong mong ahi pu. Ja bol, tu ja bol teitei diu ahi kati le, anu ja chu, mi phabep khat chu. Ipi jeh ham tile, amaho hin. Mipa hi, ipi ham, thupi tah hen lang lo hen sang, ana mel jong hung len thim hen lang na dan chu. O jong hung pi thim hen lang, am dan chu na. Hijeh chun ga kija bol le kilom asah u chu. Chu chu hilou na. Sum asang ji, amel alet ji, ahilou le, o, alet ji, ahilou le, alungkhoh ji, ti ho behseh chu hilou ding. Ijipa ahi a chu jabol ding ti Bible a ithupi imu. Chi pasal ho dinmun len kiti hi pasal hon a demand u ahipoi. Keiho hi post len pen kachan diu ahi tia demand u jong ahipoi. Amahon adei u jong ahipoi. Pathen in apeh. Pathen in apeh. Dinmun nei. Hiche a hi nute ho, pate ho hi, adinmun lentah hi lusah teitei ding ahi ti chu. Tunia hi, avel a kahin thasei ahi. Ajeh chu, amahon panmun phatecha, apanmun uva, aluchan uva hi, nang dinga safety ahi. Pha ahi. Ajeh chu, naloipa hi min anoise teng le, pasal hi min anoise teng le, aji jong anoise. Abana achate jong anoise. Mipa hi min aja teng le, aji jong min aja, achate jong min aja. Hia hi, ipau, tile, ipa, ijipa, ipa, ijabol kiti hi, eidinga safety ahi, eidinga bitna ahi ti hi, minute le, chate hon isuhmil lou ding. Hia hi, apanmun phatah a lusah ding ahi. Tuni keiho houbung a jong kasei. Ipu David chu lenga thao kimu ahi, leng dinga thao kimu, kum 15 ahi chu. Ahi, lengvai ahin po ahi, kum 30 hita chu. Ahile kum 15 chu hoiya um tam, chu ahi. Kum 15 sung hi lengvai apo thei lou ahi. Lengmun alosah lou ahi, tina ahi. Hiche lengmun alosah lou jeh uva chu koi boi ham iti le, Saul lengpa, lengpa jong aboi in, agam mite jong aboi in, David jong aboi in. Saul lengpa chun David thao akimu hin alengmun chu ot jeng henlang, phatecha lengvai posah le, Solempa hichan geiya chu melse a jong thilou ding. Ahilouleh hichan geiya chu melse tah hin koman lou ding ahi. Vangsetna chu a jong tolou ding ahi. Vangsetna tamtah chu akijumso ding ama jong athi ding. Hijeh a hi, mihem khat ahina dinga long hisah thei ding hi. Ei dinga jong pha ahi, mi dinga jong pha ahi. Chu numei in ajipa hi ajabol ding. Tulai numei ho hin ajipa jabol tapon na. Jabol ding jong adat thei tapon. Totna dan in agel tauvin. Pasal khat in aloipa henga, Bhai, Hindu te ho hin, napen kit ding teng le, ipi a napen nom ham ati le, mengcha in kapen nom e. Bol a mengcha in napen nom ham ati le, kaloinun mengcha bou kicha e ti. Numei hon pasal ho kicha talou, mengcha ho bou kicha in tin na. Pate ho. Naja kha na ve. Nang sanga najite ho mengcha kicha ahi ti natahsan na ve. Ahivang chun, ana kho uvin lang, mol ana lang lang kati vang chu ahi hi na. Ana bol ti behseh chun, ana bol kit leu chun, mi phalou ikai kit diu ahi. Chule, chate hon, pate panmun, ahina banga lusahna dinga chu ipi bol ngai ham le. Chate hi ngai hi, pate hi, nachate hilim ti ahi. Colossians bung 3 chang 21 chu. Chang 18 na chun, nute ho najipa jabol in ati e. Chang 21 na chun chate ho napa jabol, napa thu ngai ati e. Chate ho, mipate ho hin achate ahil ding. Achate ahil ding ahi ti hi thupeh akipe ahi. Chate athu ngai ti, aojat pu ahi ti sumil lou ding. Nute ho kaluchan ahi ti sumil lou. Hijeh a nute ho, naluchan kidoh theng uvin, naluchan chu ahina dinga lom hisah. Mi khat chu aluchan hi chunglang ahi. Aluchan chu anoise a, aluchan chu aneo a, anumei joh chu alet ding ahile mi khat hi abung uva um tabang hita chu na hilou hai. Abung uva hin mi khat hi abung uva koi ga umsah leu chun mi jat um ta hi mai thei chu. Hiche chu, aman ahet lou vanga, ave ho dinga chu abung uva thi tum hi chu. Nuijat um ding chu. Hilou hai. Najipa chu, aphat man khat noise jeng louvin. Imacha hilou man chu noise le chu. Nang joh ga len ta le chu numei ho kati. Najipa chu, aluchan chu noi langa um ding. Nang joh chu langa na um ding ti le chu. Hichu, mi khat abung uva um tabang, milim tabang ti chu. Abung uva um milim chu, ave ho dinga nuijat um. Nangin nahet lou vanga hichepa jong khu, ajinu thu thu. Hichenu jong khu, ajipa thu thu a jong. Akhut chela pai. Mi hon asei nangin nahet lou. Hichun aluchan tol langa um tabang. Noinung tabang hi ding ahi ti nai. Chana te hon isumil lou diu chu keima hin, insung hin, student khat kahi. College sese hilou, high school sese hilou, university sese hilou, or any other institution khat sese a, hi student kahi. Ka insung jong hi institution khat ahin, kapa hi oja ahi, kanu le kapa hi oja ahi. Hijeh chun keima hi insung a student kahi. Kei kapa dam nalai, kum 100 aval tai. Kanu jong kum 80 aval tai. Kanu le kapa pa anga hi keima hi oja kahi thei lou mong mong. Seminar tamtah kajih tan, camp tamtah kabol tan, mi tamtah kahil tan, college a oja kapan in, mi tamtah kahil tan. Ahivang a, kapa le kanu vanga hi oja kahi lou mong mong. Tuni chan gei a hi, kum 100 val pa ho kakidoh ji. Kum 80 val nu ho kakidoh ji. Chu achate hi. Inu le pa a chu oja kiti mong mong lou. Student ki jing jing hi. Hijeh chun chate hon, inu ipa ama ahina banga ihisah theina dinga chu athu man. Nute ho, ijipa ahina banga hisah thei theina dinga chu, ijipa jabol ahi. Hichu, minu te le chate hon, imopohnau hi phatecha, pate chunga ipoh teng ule, pate ho hi ahina banga hung len diu, hung thupi diu, hijeh chun inchen chu hung nom diu. Christian ahung nop teng chule, koi ham nanopsah ding chu, bonchauva nanopsah. Hijeh chun, nupa te ho hi, ahina bang tah in nakoi teitei diu ahi. Tuni bonchan ding ho te, maicham a Pathen khut a kahin lhan ding ahi. Bonchan ding ho te, Pathen lungset val in, eiho, pa janga pa te ho jong adamna la ding ahi, ti chu, ihe. Pathen thangvah um jeng in, minu tamtah ameithai hi lai in, chate tamtah kichaga hi lai in, pa te ho damna lai in, amaho holsa ineuvin, amaho holsa hin, school ichate ho tuition fee, chapang hon lekha isim theina lai uvin ahi. Amaho jal chun min eijana lai uvin ahi, pa jang jong chun. Amaho jal hin bitna ineina lai uvin ahi. Amaho jal in ilung u mong in, sun le jan in, nom in, khulai icheng thei uvin ahi. Chi pa te jal a. I pa te jouse um talouvin, hihen lang, nupi ho sese in ahin cheng tale ho. Hitia hi um lou lou. Chate ho, hiti ma chi hi u. Hijeh chun pa te ho jal a hi, tuni hi, iman u ahin, pa te ho ijanau, pa te ho athupi nau, pa te ho amantam nau, tuna hi ihetpi uva. Pathen in, hitobanga chu, ijiteu, ipateu, damna apeh ahi, maicham ikisem u ahi. Bible chang khat kahin sim ding ahi. Tunin maicham isem uvin koi tabang, koi lou lai um ahile, kikoi uvin lang Bible chang khat kahin sim ding ahi. I maicham sung uva dingin, Bible chang khat chang hin sim inge. Pathen in nathilto abonchan geldoh jing hen, pung go thilto nato jong nalunghaipi hen. Pathen in nalunga nadeichan nape hen lang, nathilgon natup jouse jong bulhitpi hen. Pakai in nadei nangai, nathum jouse abonchan nape lhinsoh kei hen. Tunin pa janga pate ho, damna pepa Pathen, nute ho le chate ho ahethem uvin, pate ho dinmun ahethem uvin, hijeh chun akipanau Pathen in, damsahpa Pathen in damna apeh jeh a akipanau maicham. Chule ajiteu, apateu adam theina diuva, maban in kho jong adam jing theina diuva, asem u maicham hi, keima Pathen lhachapu, Pathen khut a lhandohna kahin nei in ahi. Pathen in nalungthim uva maicham nasem pat uva, nagel ho jouse, Pathen in ahen, i Bible a isei ma bang chun. Pakai in nalungthim a nadeichan nape hen. Pakai in nathilto geldoh pi hen ati bangin. Adamna dinga, adam jeh a nakipanau hijongle Pakai in nahetpi uvin tin. Adam kitna dinga nangaichatnau nasem u maicham hijongle Pakai in nasanpi u hen ti hi jeh. Min phongdoh nom u ahi, taona kahin nei ding ahi. Pakai le Pathen, lungset pen Pathen, thangvah dinga lom. Ka Pau le ka Pathen. Nei lungset jeh uvin, ka kipah uvin. Thangvah nom vahchoina, loupina nangma kapeh uvin ahi. Pajang kiti kho i kho pat a tuni chan geiya nei phatthei neihin boh uva, Pakai. Hitia chu aban, aban a, inchen khosa ahin nei nauva. Nangin tuni mipa tampi hi kalah uva, nadamsah e ti kamu. Hichun tuni hin pate nikho tin keihon hoptho tah in, manlu tah in, mang thei in kaum tai. Hichung chuna jong nute ho, pate ho, chate ho jong. Pate ho jal a damna kanei jal u le, damkitna ding ngaichatna maicham ahin sem uvin. Hichun nalhachapu nangma khut a kahin lhan tan ahi. Alungthim uva angaichat ho bang le, akipanau bangin amaicham ho sanpi dinga, nahenga kahin lhan ahi. Loupina nang hung chang in ti, Pakai Jesu min in kapu min ahi. Bonchan koi taute. I thupiu chomcha kahin sei ding ahi, ti chu pate loupina le pate dinmun a dinsah teitei ding ti chu ana sumil hih in lang, tuni hin, nahet thim uva le, tua kahin sei ding ka thupi ho sanga jong chu, khoh le, hung thupi jo mai thei ding in jong kaga gel e, keima gel in, gel dan in. I thupiu, tuchunga in thupi nei ve, Vatican pun ahin sei, program in phatna chun. Kei le ka insung miten vang Pakai kin jing kabol diu ahi. Pu Joshua thusei chu eiho thupi dingin nan lhang un ahoi lheh jenge. I thupiu hi eiho dinga hi, mihem khat a dinga chu, ahilouleh insung khat a dinga hi, asangpen ahitai, tin ga koi u hite. Ipi jeh ham itile, Pathen hethu jong jao talou ahi, jao talou ti chu kidalha ahitan. Ahilouleh, lam chom chom, kin chom chom, thil jouse kidalha, Pathen natoh kiti hi kibung ahitan. Pathen na itoh thei kiti hi dinmun sangpen chu ahitai, tina ahi. Hiche chu Pu Joshua hinkhoa akimu thei. Hiche banga chu Pu Joshua hinkho man tobanga hi phat jangte jong hin, keihon jong, kei le ka insung miten jong, Pakai thil kabol diu ahitai, ti hi ilungthim uva, ngaisangna lentah inei uva, ngaikhohna lentah inei uva, hiche hi thupi a ihin kisem u ahi tin, ana la leu hen, ti kanom lheh jenge. Bible a hin insung jat li aumin. Khatvei, Gambia mission seminar a jong themkhat achaina a chun, themkhat kaga sei in. Insung mi jouse, insung member jouse, sohcha kiti khat aumin. Abana chu insung mi khatcha sohcha lou ti khat aumin. Insung mi abana akehlang sohcha ti khat aumin. Abana insung pumpi Pathen natong ti khat hi. Insung jat li thu themkhat kana sei in ahi. Nageldoh diu ham, nageldoh lou diu ham, seminar a hung hon chun. Nageldoh jong le phan tin tunin, kasei bang chun, kei le ka insung miten vang, Pakai tin jeng kabol diu ahi, iti theina diu ahin, thil phabep khat in vetlhah hung ngai dingin aumin. Chuho chu phat chomcha khat tah ina vetlhah ding ahi. Akhatna chun, insung mi jouse sohchate thusim ana sei le hen. Chuchu koite ham tile Noah te insung ahiuve, tin ana sei ute. Noah te hi mi get ahi, asohcha sese. Achate ho, chanute ho, jite ho, puma chu mi get sohcha. Insung mi jouse, vannoi leiset a midang jouse athita, twisang dingin. Ahin, amaho insung uva asohcha. Ipi dinga hi insung mi, mi jat cha boncha sohcha thei ahi ding ham ti chu ilungthim uva nagel le. Pu Noah henga hi Pathen in kong suin, twisang hung len ding ahi. Kum 100 sung Pu Noah in kong sui ti chu. Pu Noah hin achaina pena twisang ahung len a, ama insung mite sohcha na thei ding. Insung miten kong a lut taute atia anung ajot jeng theina diu. Mipa hina dinmun aneipa hi thupi kasa lheh jeng. Pathen in kong suin atin, asei bang bangin gophal thinga nasui ding ahi tin, gophal thinga asuin ahi. Thingdang jao lou. Kum 100 jen asuin ahi. Ihe. Akong suina hin, ajinu ding jong asui than, achate ding jong asui than, achanute ji ding ho jong ajao khai ti hi ahin. Ahop let dan chu kati ahi na. Mipa khat ahi na, atahsan alet dan hi. Ama chang ding seh seh ahilouvin, a insung mi jouse hop in atahsan alet e ti ahi. Ama tahsan hin, ama seh louvin, insung miten ahop tha. Abana, ama tahsan hin, ama insung mite seh hilouvin, ganhing ho, gancha ho jouse ding jong, ama jat dungjuiya ding jouse jong ahop tha ti chu imu. Atahsan chu alen ta lheh jengin, alen ta ngei, athupi ta ngei. Ama ding seh louvin, a insung ding, a insung ding seh louvin, ganhing chu a na ding jong chu ajao tha, kum 100 asui, lunglha lou hela asui ti chu imu nge ahi. Hijeh a chu, hichan geiya mi tahsan umtah, nuna bei mipa, hichan geiya pang tultul pa, kong asui chai chun, go hung ju tan, twisang hung len tan. Pathen in Noah, kong sunga lut ta, twi hung len dei tai, ti. Chuphat chun ama, aji achate koma, hung loi un, hung un, hung un, kong sunga lut tau te, tin, ganhing ho jouse jong akhum in. Aji achan jong asei angai in, kong sunga alut tauvin. Kong sunga alut lou chun, Pathen in kot akhah tai, ati ahi Bible chun. Noah in kot akhah ahipoi, Pathen in akhah ahi. Ipi jeh a chu Noah in kot khah lou a, kot khahna ding power chan chu Pathen in apeh lou ahi ham? Kum 1000 kong asuisah a, achaina last kot khah ding hi Pathen in apalmit lou ahi. Ipi jeh em tia? Ajeh chu Noah dinga a insahpa jong um ding ahi, a inlhangpa jong um ding ahi, abepa jong um ding ahi, tulai pa jong kiti le na. Atute jong um ding ahi, ahilou le adang dang um ding. Noah kong kot nei hon in, ati teng chule, kathi diu ahitai, ati teng chule ama hi angai ngam lou ding ahi, kot ahon kit ding ahi na. Chuni dia chu Pathen chun, kot kha chu Pathen, ama kin a kila, kot akha jin. Ga ngai jin. Polanga chun, Noah, Noah, golpa, bahai. Kot nei hon kamu, kot nei hon kamu. He pu, he gang. Kot nei hon kamu, ti chu atama tam le. Ahi, Pathen in kot akha tai ti chu imu. Abana, achate, ajiten, athu ala jeng pa hi, thupi kasa ahi. Tulai, itobang khat chu ile, mipa te ho, hung, maicham sem taute, iti jong, ichate ni thu ngai lou chu lou ahi. Kin, ima khat kabol nai poi, a mobile thama, boi lou. Anu vin khulama kin pon kasoh me. Nang ana che tan, kong sunga nalut tan. Chaten kin mobile katham nalai e na. Nang ana che tan, kei hung jao pon. Noah chu chu che pon. Hia chu, a insung mite jouse, asuhchat thei nau hi. Noah seh hilouvin. Aji achan jong athu ngai hi ahi, ti chu sumil lou hi. Noah seh hilouvin. Aji achan jong Noah thu anun dia hi. Amaho jong suhchat ahi. Tulai kasei ma banga chu, mipa thu khat isei a le, ijin jong ithu ni talou, ichan jong ithu ni talou. Insunga, athu kila lou mipa hi sanga chu imacha sei da phai ta, kisei da tama tam ta. Hichu insung pha hilou. Chu chu insung pumpi sohcha thei lou ding ahi. Akhatna insung chu ahi ding ahi. Anina hin insung mi khatcha sohcha lou te insung khat aum. Bible a hin mihaopa le Lazarus thusim a ina mu uvin. Mihaopa chun sopi pasal nga kanei in amaho jong chu ui ngam theina diuvin mithi ho lah a khat neisolpeh in tin Pu Abraham koma taovin ahi. Abraham in ipi asei em, Mosi te ho, Elijah te ho umnauve, Pathen thu lhangsam ho umnauve leiset a. Amaho thusei angai lou uva ahile, athilha konin khat che jongle, phachom ponte le, asolpeh tapon, ataona kisang tapoi, asopi pasal nga ho koma, Pathen thusei ding koimacha che tapoi ti chu imu uve. Hichun, asohchat diu chu tahsan um tapon, asohchat tapouve, tin kale tale. Ipi jeh a chu, a insung mi khatcha sohcha talou hi diu vem. Ahi chu amaho hi mi haosa ahi. Ahaosa behseh jeh chun, atahsa u ding bou, atui tui, anom nom, anom nom, tahsa ngaichat ho jouse suhbulhit ding agel kah u chun, lhagao anei lam u jong nahet talou maithei. Ka lhagao aume ti jong hi, mihao hon gel phat pali lou e. Atahsa uva dinga bou nomsa ding. Itobang gari nom ding ham. Itobang gari kichol le kiloupi ding ham. Itobang building isah le kithupi ding ham. Itobang atui neh le nom ding ham ti bou chu agel. Alhagao um lam. Amaho nom asah behseh uva mi hi agenthei dinga jong gel talou hi ve amaho. Ahi chu, chaga genthei jong. Adammo behseh jong, koi kithopi ding ham ti jong ahet tapon. Hiti jeh chun, koimacha, vangam mi, amaho, asohcha tapon, khatcha sohcha tapon ti chu, imu in ahi. Vangam mi le insung mi khatcha sohcha ta hile. In Kuki in tabun a kimuto tale iti ta damna, lhung masa, lhung nokha. Athi masa, athi nokha. Ipi nagel ding ham. Gagel momo tao. Tuna insung khat a chengkhom sese hi, damun a chun ga kimuto leu chun, ipi nagel ding ham kagel. Houin jong kai tho, hopsong jong pi tho, maicham jong sem tho, La jong sa, la jong vau tho, ni la jong ha tho. Van gam ni le chun, dam le chun, insung mi kim kei te le chun. Ichan in na ja u cha te le. O, mipa khat na hi na hin. Dam le chun, na insung mi kim kei khat le. Ipi na gel dan ka kei. Hiche nia na gel ding chu tuni hin gel le chun ka ding chu. Hiche nia na gel ding na jachat ding bang chu tuni hin jachat le chun ka ding chu. Hiche nia na lainat ding pa hi tuni hin kilai lang, tuni hin lainat in ka ding. Chuti le na insung mi u chu chu. Ai, tuni mipa, mi tamtah hin hausat ding bou, lungsa ding bou gel le. Leiset lam thu chu i gel jeh hin, lhagao lam thu in kisunmil jin, even lhagao ni lam jong kihat ji poi, baisa dan ti kithopi jing a insa in hang gel na gel kha ji tapoi. Sum mi hou, pate, insunga kona i kijil diu ahi. Athum channa chun, insung mi akeh khat sohcha. Chi khu Lot te insung ahi ve. Sodom le Gomorrah kihal lha ding chun, ajinu asohcha tapon. Lot le achanu, amaho thum bou asohcha le. Mi li cheng ahi ve. Anu sohcha tapon. Insung mi akeh khat sohcha, keh khat soh. Kim khat sohcha, kim khat sohcha tapon. Van gam ni le hin insung kihom khan jong chu jan khan um ni. Loi khat dam nam loi, loi khat van gam a um loi, Pathen koma um loi. Pathen koma um ho chun, van gam a um ho chun, asopinu leiset a lungset tah, achanu ham, asopinu ham, agolpa, a insung mi khat, angailut pa khat chu. Dam na um ni, um ni ta ho ti ahet chun anom den. Na lungthim uva na gel leu chun na eiho, mihem lungthim gel ding dan chun ga gel le. Tua ka lungset a ka loinu hu, van gam a ka um a chun ama hung ta hile. O, dam na um hi ni ta ho kati, ka gel doh ni chun anom den. Chapa khat le chanu khat ka nei, ka chate ni chu van gam a chun alim u ta hile. Dam na um hi ni ta ho kati, ka gel phat chun. Chan gei na nom mo den na. Insung mi kihom khan nom chu. Nom hi sa di le. Nom lou hi le. Okay. Tuni hin, koi koi hi, na chate lah hi, minu khat nei na, mipa khat nei na hi. Koi koi hi, van gam a, dam na che ding mi, min lhang hung kilhang doh u ti le. Amin list hi koi koi min hi dam na che, ache jong le ho hi tin, na ji mong mong di. Ama chu kan pi doh ve ti ding hi, na sei nom u koi um dem. Khat cha um lou ding. Ahivang a chu, insung mi kim khat ni kihom khan tho tho ding. Na lungthim uva na gel le. Abana, achaina in insung mi jouse Pathen natong. Pu Joshua te insung. Kei le ka insung miten vang, Pathen kahou diu ahi ti jong, ai, Pathen katahsan diu ahi ti jong chu, atahsan sau ahitai. Pathen kahou diu ahi ti jong, ahou sau ahitai. Ahilouleh, Pathen kavahchoi diu ahi ti jong, avahchoi sau ahitai. Tua hi, keiho le ka insung miten, Pathen na katoh diu ahitai, ti ahitai. Atong, atong ti ahitai, tina. Pu Joshua hi, Pu Mosi khanga, hung lamkai peh ahitai. Pu Mosi in toh thil bol jouse ahin kivetsuh kei ahi. Lhagao dimset, lhagao mi tah ahi. Kinemsah tah mi ahi. Athusim hi asao asao. Topic chu kei le ka insung miten, kei kin jeng kabol diu ahi ti hi. Topic sao tah kana seisa. Nga vei gup vei kana seisa. Tuni hin very short form a lah chom ding chun ahah ve jeng in. Hijongle chomcha khat na ama thusim seinom u chu. Ama hi Pathen ging mi tah ahi, mi kinemsah tah ahi, experience nei tah, lamkai, kum sot tah hung lamkai. Hichu, Joshua, Pu Mosi athi a, Jordan gal a, Pu Mosi athi a hi. Pathen in nangma khel ding Joshua lhen tan atia, Joshua hi ama khel a lhen. Ama Joshua lamkaina hi Jordan vadung ahin pao. Abana Jericho khopi ahin sah u. Ai khopi asah u, Ai khopi a ahin lal u. Abana Canaan gam hung lut uva, Canaan gam hi ama phung nungjui a, phung 12 ho chu ahin hoppi kit e. Experience nei tah. Mi nasatah, mi chingtah, mi hattah. Last a, aman, last a, amite ho, availhah nom chu hiche, availhah. Pu Mosi khanga kum 40 jen gamthip gama Pathen in eihin pui uvin. Pu Mosi in eihin pui u. Songa konin twi don uvin. Angaina louvin. Vana konin manna ahung lhan. Ineh uvin. Leiset a hampal a konin vamim ahung doh in. Ineh uvin. Twisanpi hin palgalkai in twisanpi chu tenggol a kijep le, akihom tan jeng, tolgol lai tah lampi jong. Canaan gam twi vadung lhehsel a twi lou chu akivoh ahile, Pathen in twi chu ating tan in, alang alang a, tolgol lai tah lam jong. Hichan gei a, sun le Pathen in meilom a eipui, jan teng le meikong a eipui. Hichan gei a eipui pau Pathen chu nahou diu ham, nahou lou diu ham? Tuni kihen. Ken va, keiho insung in va, ama khacha na katoh diu ahi. Nahou diu ham? Ken jong seiyam ma kai kan sei ahitai. Ati ahi ama sei ding dan chu ba sei ahi. Bol thei chan kahin bol ahitai. Sei thei chan kahin sei ahitai. Hil thei chan a kahin hil ahitai. Vetsah thei chan kahin vetsah ahitai. Tunin nahou kihen tan. Ken vang, kei le ka insung miten vang, Pakai tin jing kabol diu ahi, ati ahi. Solchah bung 16, chang 30. Chuin amani chu apuidoh in, adongin, Pute ni, huhhinga um theina dinga ipi kabol ding ham, ati. Chang 31. Chuin aman, Pakai Jesu tahsan in, chutile huhhinga naum ding ahi, na insunga chengse toh ati lhon e. Insunga chengse toh suhchat ding. Suhchatna seh hilouva, Pathen natong hi ding. Pathen natong hi ding hi kasei banga chu, Christian khat hinkho dinga achungnung pen dinmun chu ahitai, ti kasei tai. Hiche chungnung pen a, ichate insung, Christian khat maimai hilou, tahsan maimai hilou, houin kai maimai hilou, Pathen natong thei dinga hin semdoh kiti hi, mipa khat dinga hi, thil bai behseh chu hilou maithei ahi. Ahivangin, ihet diu chu chungnung pen chu, dinmun chungnung pen chu hi. Insung pumpin Pathen natong kiti chu, a insung pumpi a missionary a che jong mi aum e. Leiset chunga hi. Abana insung khat in missionary boi jong aum e. Chujong chu Pathen natong a. Insunga mi jan um khat Bible sima, insung mi jousen Bible sima Pathen natong jong aum kit e. Lam chom chom a Pathen natong. Missionary mong mong a insung pumpi che jong aum e. Loi khat chu Bible sima lam chom chom a natong jong aum e. Loi khat chu akeh khat, mi khat le ni, insunga Pathen natong, Bible sima Pathen natong jong aum e. Kei le ka insung miten Pakai kin jeng kabol diu ahi ti pa hi. Keiho houbung a jong khun nasatah in kasei. Maicham seh le, kasei chu tin, maicham seh le. Mi khat seh seh sum koi lou in. Nachate jong koi seh. Ken jong Pathen na katong in ti hi amaho jong hetsah ve kati e. Tholom akibol ni le nachate ho jong chu sum hop pi uvin amaho jong. Ken jong Pathen natohna la kaja ve ti chu hetsah ve. Insung maicham a jong chun sum hi hop pi ji uvin lang. Amaho jong chun ken jong maicham kakisem e. Kataona Pathen asan ding ahi. Ken jong Pathen na katong in missionary sol la ken jong kaja ve ti hi. Nachate ho jong hi hetsah ve kati e. Chu Pathen natong hi. Nang seh seh louvin, najinu seh seh louvin, nachate. Hitichun Pathen natong ho. Chujong chu Pathen natong jat khat ahi. A insung pumpi a mi jouse, insung member jouse, service bol mi a tamtah aum. Insung mi jouse graduate hi a lekha them mi tampi aum e. Insung mi jouse miching tahtah, them tahtah, mi mel hoi tahtah hi, hi tamtah aum e. Ahin insung mi jouse Pathen natong kiti hi atam pon ahi. Hichu atam lou pa chu ahi, tuna pah jang te. Keihon vang, kakai kin jing, kabol ding ahi, ti pa. Hichu ahi. Atahsan mai mai talou ding. Pathen natong hi ding. Hichu insung li, 400 um ahi. Abona sohcha, khatcha sohcha lou, akeh khat sohcha. Abonchauva Pathen natong. Koi insung, hoiche pen hi nang insung ham, kati ahi tuna hi, na, kadoh ahi. Nute ho. Akeh khat sohcha la chu ijao vang, aboncha sohcha la chu ijao diu ve. Ahiloule, khatcha sohcha lou la chu ihi diu ve. Ahiloule, tunia hi, boncha insung mi jouse, Pathen natong ihi tam kati ahi. Christmas teng le Bible kitetna nachaten prize ahin tamsan ni le, ipi na ngaito ji uve? Nom nasah ji uve? Kitetna khat na nachaten prize, nachate ahat le nom nasah ji uve? Kipa man nasan teng le na. Nom nasah ji uve. Butang vangam ni teng le, insung mi ho. Tun Lamkholun hung hano, tun Lamkholun jinu hung dingdoh hano, tun Lamkholun chate hung dingdoh hano, amaho insung hi Pathen natong te ahi ding. Hung kiti ding kiti chu. Nu, mi 100 ham, mi 150 ham, Pa Jangkho vang chu, hitobang mi hi ding chu na thao nu mai le, jasan jabang la. Vannoi namtin, phungtin, changtin ho, jouse masanga, nangho insung mi la, ama jong, ama jong, ama jong, Pathen natong ahin. Tun kipaman sangin hung doh hano, hung kiti ding chu. Ichan gei in nom nasa ding ham kati ahi. Hilou, nati hi vamo nute ho. Pate ho, iti na ngaito vamo kasei chu. Nati chan uvin. Noi, eiho, Mary Kom in ban India sunga ahiloule world champion a chu. Prize ana, nge a insung mite na kina ti ta. Ahivang Mary Kom helou chu, mi jat ham khat chu um nalai. Amu khalou jong jat ham khat um nalai. Anui le se, Pakai, ya kona jong hilou lai ahi na. Pakai Jesu na het ti jong nai sai lou. Ahin Pakai a na, toh phat na ni sa ni ting chu. Ichan gei na loupi ta jong. Lui kama ni a sincere lou bang ding ahi, chuna la bol pan. Mi atam ding dan. Hia chun. Thil dang dang ahin insung mi le katim, sum hol thei, amel hoi, service bol, kiti thei le, aum soh kei ahi. Ahin insung mi jouse Pathen natong kiti vang hi, akikhah thim het jeng ahi. Hichun hitobang hi, ihi jouna ding hada lai dal diu ahi, ti e. Insung mi jouse Pathen natong ihi theina diu chun, kasei bang chun. Missionary a chete ihi talou jongle, chuti tante, Bible isim lou jongle, chuti tante. Ahivangin, eima capacity ahi, Pathen natong, missionary natong, Pathen natong. Houin kai dinga kiti mai mai talou ding. Tua kisei pa hi houin kai u te ti talou pi chu, chu kidalha hai ta chu. Pathen tahsan lou te ti jong talou pi chu, chang chu kidalha kit hi ta chu, kidalha means, bolsa kikoi hi ta chu. Tua kisei pa hi Pathen natong. Pathen natong. Pathen thu ngai mai mai hilou, Pathen vahchoi la sa mai mai hilou, Pathen natong ding. Ahi ta. Hia chun, tobanga chu Pathen natong insung ihi teng ule. Vangam ni le Pakai in, nangho insung. Tua phat man kipa man sang dinga nahin kou ni teng u chule. Kiham a kipa ni chu. Nang le kei mama chu kipa mo. Tunia hiche ding dia chu, tunia, tu chunga hi. Pate nikho ahi, kei le ka insung miten, Pakai kin jing kabol inge ti ahi. Tuni seh hilou, kum son in bol lou te. Leiset chu seh hilou te. Vangam ni chan gei a kipa man isan ding ahi. Hiche ni chan gei a ding chun, ibonchauva ding ahi, Pathen in phatthei boh peh tahen.